Unay pachakunapiña huk hatun manzana sacha kaskan. Huk huch'uy lluqallitu chay sachapi pukllaykachaq. Sachaman wichariq, llamthuchikuqtaq. Wawaqa sachata munakuq, sachataq wawata. Watakuna ripusqanku, lluqallitutaq wiñasqa chanta paytaq mana huktawan sachaman pukllaq risqañachu. Huk p'unchawqa maqta sachaman kutisqan. Ñuqawan pukllaqchu hamunki? Manaña huch'uy lluqallitu sachakunapi pukllaqchu kani. Kunanqa pukllanakunata rantinaypaq qullqita munani. Qispichiway. Mana qullqiyuq kanichu. Ichaqa puquyninta tantawaq chaytataq rantichikuwaq. Hinamanta pukllanaykikunapaq qullqita hap'inki. Maqtaqa anchata kusikusqa. Tukuy manzanakunata tantasqa chaywantaq qullqita hap'iytawanqa mana huktawan kutimusqanchu, sachataq phutisqa charikullasqataq. Huk kutiqa maqtaqa kutimusqan. Ñuqawan pukllaqchu hamunki? Mana pukllanaypaq ch'usarqanichu. Ayllu kawsananpaq llank'anayta tiyan. Warmiywan wawaykunawan tiyanaypaq huk wasita munani. Yanapawankimanchu? Qispichiwanki. Mana huk wasi kapuwanchu. Hinapas kapiskunata qutuwaq chaywantaq wasita ruwakuwaq. Waynaqa sachamanta tukuy k'aspikunaqa kuturasqan chaytaq sachataqa kusichisqan. Waynataq chay kutimantapacha mana, kutimantapacha mana kutimusqanchu sachataq sapan, phutisqallata kasqan. Huk p'unchaw chiraw mitapi runaqa rikurimusqan. Ñuqawan pukllaqchu hamunki? Phutisqa kashani, machuyashaniña. Huk wampulituta wampurimunaypaq, samarimunaypaq munani. Hukta quyta atiwankimanchu? Qulluymanta huk wampulintuta ruway hinamanta wampurinki chanta kusikunkitaq. Runaqa sachap qullunta kutusqan chaywantaq wampulintuta ruwasqan. Askha qispichiyta mañarikuyki. Mana imaykusunaypaq kañachu. Manzanakunapas. Mana kiruykamunaypaq kapuwanchu, nitaq kallpa wicharinaypaq. Kunanqa machuña kashani. Kunanqa manaña askha imatachu munani, huk pisita samarikunallaypaqña. Kay watakunapi purisqaymanta sayk'usqa kashani. Chikamanta niyki, mana imaytapas quyta atiykichu. Chaki wañusqa saphikunallaña qhipapuwan. Ichaqa sacha saphikunaqa ancha allin siranapaq kanku samarikunapaq. Chimpamuy, ñuqawan tiyarikuy samarikuytaq. Kayqa sapa hukninchispa kawsay kanman. Chay sachaqa tatanchiskuna kanku. Wawa kashaspa tatata mamata munakunchis chanta paykunawan pukllanchis ima. Wiñaspataq saqirpayaranchis. Chaymanta imatapas munaspa paykunaman kutirikunchis. Paykuna tukuy atisqankuta kunawanchispaq kusichiwanchispaq ruwanku. Kay maqta sachawan hina ñuqanchispas wakin kutikunapiqa tatanchiskunata apaykashanchis. Tatanchiskunawan huk allin kawsayta sayarichisun.